démonstration. D'accord? Oui, monsieur, d'accord. Là, on peut toujours le refaire. Même ce sont quelque chose de mathématique assez simple. Donc, même si on on est des mathématiciens, donc pour la statistique, donc dans ces démonstrations, c'est la plus facile parce que c'est partie de l'analyse. Donc, l'analyse, il y a des fonctions, il y a, c'est pas, qui demandent des notions qui sont, disons, très possibles en mathématiques, comme la théorie des elliptiques ou j'en sais pas, moi. Donc, des choses qui sont faciles, qu'on toujours on peut les reproduire. Mais donc on peut revenir fléter. Par exemple, par exemple, je peux dire quelle est la probabilité que pour la loi de Sudden qu'une valeur telle va apparaître. Donc, toujours on calcule directement avec la fonction. C'est la loi de Sudden qui est un petit peu facile, les calculs, il contient les lambda k, donc des choses qu'on peut on peut les calculer facilement. Mais par exemple, si on prend la loi normale, si on veut calculer par exemple la probabilité que x prend une valeur, alors normalement, il faut calculer l'intégrale de 0 jusqu'à x de cette formule-là. Allez, qui s'avère un petit peu difficile. Alors l'intégrale jusqu'à l'infini, c'est 1. On sait que c'est 1. Ils sont conçus d'une manière de telle sorte que si vous vous faites un dénombrement de tous les cas, alors la probabilité totale, c'est 1. C'est 100%. Donc c'est comme vous prenez toute l'air qui est au-dessus des courbes, leurs courbes. Alors ils sont conçus d'une manière que l'intégrale jusqu'à l'infini est égale à 1. Donc tout est les lois d'eau. Donc l'infini lorsque vous calculez l'intégrale, sont conçus d'une manière qu'ils convergent vers 1. Mais par exemple pour la loi normale, c'est un petit peu difficile de faire le calcul directement. Donc, alors c'est pour cela qu'il y a toujours des tables. Donc on a des tables qu'on peut télécharger, qui existent sur des différents livres de statistiques, alors pour lesquels ils ont déjà fait le calcul pour certaines valeurs, et il faut juste bien lire la valeur qu'on veut faire. Sinon, on peut utiliser n'importe quel logiciel pour les calculer. Alors, on était ici. Donc, j'ai dit que la moyenne, vous le connaissez. S'il y a des effectifs, par exemple, je veux calculer la moyenne des notes. Et pour chaque note, il y a un coefficient. Donc, il faut faire la somme des coefficients fois les valeurs, le nombre nombre des cas. Comment dirais-je la réalisation. Donc, le nombre d'effectifs de chaque il faut le multiplier par chaque. Donc, il faut multiplier chaque réalisation par son effectif. Quand la coefficient, la note, je le duplique. Je fais une duplication de la note 5 fois. Lorsque je dis un AD l'appareil 5 fois, une seule fois, donc 15 fois 5, là, elle te donne 15 plus 15 plus 15, et l'autre, c'est 4. Par exemple, c'est 4. Si vous l'ajoutez, donc, elle ne va pas faire grand-chose. C'est pour cela qu'au niveau de lycée, vous travaillez disons, les matières qui ont une coefficient qui est un petit peu élevée parce qu'il va influencer sur la somme totale. Donc, s'il y a une variable qui continue, donc on prend les classes. On fait pour chaque classe, on lui calcule sa distribution. Et بحال كنديروا la somme ديالهم. مثلا عندي واحد لي فالور entre 20 et 30. Pour 20 عندي شحال مرة بانت 21 شحال مرة بانت 20. Lorsque je fais entre 20 et 30, je prends juste l'effectif total. Donc 20 et 30 بانت لي 100. Donc je fais la somme. وكنعتبروا ان لو سونتر هو ديك ليليمون اللي اباري في لو سونتر ديال لانترفال. دونك ابري كضربي لو سونتر في لو نومبر ديفيكتيف ما كتاخذش اون كونسيديراسيون لي مون. Donc c'est une discrétisation. Donc pour étudier des variables continues, on fait une sorte de discrétisation sous forme des intervalles qui ont le même épaisseur. Alors la variance, on a dit que c'est la dispersion des éléments autour de la moyenne. L'écart type, c'est sa racine carrée. Alors pour une grande population, l'étude théorique ou analytique, il montre que si on prend de cette population un échantillon de taille de même taille,
Alors, la moyenne, si on calcule pour chacune sa moyenne, alors la moyenne de ces moyennes-là, elle converge vers la moyenne de la population N. هذه التيوريم ديال شو سميتها؟ شكون اللي فكرنا بالسميه ديالها؟ واش مازال معايا كتسمعوني ولا؟ Oui, دونك شنو سمينا هاد répétez, monsieur, répétez, s'il هاد vous لا plaît. تيوريم هادي كتسمى هاد لا تيوريم هادي qui dit que les éléments sont des échantillons sont proches la moyenne de la population. Ouais. La théorème, la loi des grands nombres. La loi des grands nombres et loi ديال centrale, théorème des centrales. Limite. Centrale limite. On peut le démontrer même sur Excel ou sur n'importe quel disons, utilitaire que si vous prenez des échantillons, alors ils ont même toujours presque la même le même allure et le même positionnement. أنا نعطيكم exemple R. Donc هنا juste c'est simple, je vais l'expliquer شنو داير هنايا. هنا le moyen standard déviation c'est l'écart type et هنا j'affiche des normes. Des normes c'est la fonction de distribution. C'est comme si je génère l'ensemble des valeurs aléatoires. C'est comme si je génère l'ensemble des variables, des valeurs aléatoires qui dans la fonction random. Donc la fonction random elle-même suit la loi normale. Donc c'est la fonction random entre les bornes entre le moyen moins 4 fois standard déviation et la moyenne plus standard deviation. Les autres juste les labels et etc. Donc je vais afficher ça. دونك هنايا هذا يعطينا لا لوا نورمال. باش تشوفوا لا لوا نورمال عاد نديرو شي كا ديال الجينيراسيون ديالها. دونك انا جو في اكزيكوتي سي لا بروميير. تتبان لكم حتى ليكرون هادي ديال ار ستوديو. Alors je vais l'afficher. Donc vous voyez c'est la loi normale. Donc à quelle allure dielo. Alors je vais faire autre chose. شو عندي هنايا déjà. Je crois فين درتها. Je prends ça. Alors, si vous remarquez qu'on avait des normes. Des normes, ils te donnent la distribution. Alors, pour générer un échantillon selon la loi normale, il y a le R norme. Donc, les lois en R, vous allez trouver quelque chose qui commence par R, O, P, O, D, O, Q. Donc, ça veut dire quoi R norme pour voir la valeur. Je vais l'exécuter toute seule. Donc vous pouvez faire toujours le help pour savoir alors on a le D nombre, le P norme, Q norme et R norme. Le R norme c'est tel qui donne la distribution, pardon, l'échantillon génère aléatoirement un échantillon selon cette loi-là avec les paramètres qui sont passés disons qui sont passés par les paramètres la moyenne et la standard deviation. Et le n c'est le nombre des éléments que tu veux générer dans cet échantillon-là. Par exemple, je vais le mettre dans une variable. Alors par exemple, je vais prendre calculer par exemple 8 éléments. Donc j'affiche x, c'est juste pour voir qu'est-ce qu'il y a dans x. Donc normalement, il génère des valeurs qui sont entre
normalement. Donc, il suit la loi normale, donc ils sont centrés sur le zéro, donc il y aura des valeurs négatives et des valeurs positives. Puisque l'écart type C1, donc c'est des valeurs qui sont proches, très proches, donc maximum 3, donc moins 3 ou moins 4 vers 4. Donc ça ne va pas dépasser ces nombres. Alors, pour donc, qu'est-ce qu'il fait ce code-là? Donc, il génère ici, donc, il génère 5 éléments pour cette variable-là. Je génère un autre échantillon de 5000 éléments, 500 000 éléments, pour voir même la théorie de la convergence. Donc, lorsque l'échantillon est très grand, on verra ce qu'il arrive. Alors ici, je calcule sa distribution, donc la densité. Donc, il fait sur la densité. Voilà, l'effectif, ça veut dire combien de fois elle a fait l'apparition. Ici, on va faire l'affichage de la première, donc de la première distribution. Et ensuite, on va ajouter la deuxième distribution sous forme line. Donc, là, on veut afficher deux courbes en même temps. Donc, j'affiche le premier courbe qui est pour la distribution 1 et ensuite, on va calculer celui de la distribution 2. Pour chaque distribution, il y a X et le Y. Ça veut dire l'élément, ça veut dire par exemple, moi, ou la voix déjà, déjà, il va faire la discrétisation ou l'intervalle, etc. Il va automatiquement le faire. Donc, elle va nous épargner. Donc, le procédé il est très complexe. Normalement, mais si simple, il les calculs là. Okay. Monsieur, s'il vous plaît. On vous entend mal. Oui? C'est mieux maintenant. Donc, je vais exécuter. Je vais donc revenir au plot. Je vais vous vous rappelez de ça, il y a de la corpette. Hein? Donc, presque on va le régénérer. Donc voilà la première, la deuxième variable. Vous pouvez mettre égal ou reçoit comme ça, donc c'est pareil. Ici, je calcule les distributions. Donc vous voyez ici à droite la distribution, voilà, il te donne différentes informations de cette distribution-là. Donc c'est un objet, il constitue deux variables. Maintenant, je vais afficher le premier. Est-ce que l'allure, il ressemble à la loi normale? À votre avis? عقلتوا عليه راه عاد رسمناه دابا عاد. Est-ce qu'il ressemble aux lois normales? Donc la densité, il y a l'effectif. Donc par exemple, les valeurs qui sont proches de 0, elles ont apparu 15%. Mais le chantier, il est très petit, il a fait 5 éléments. Donc, je peux dire qu'il y des intervalles. Pour chaque intervalle, il calcule l'effectif. La densité, c'est l'effectif, juste l'effectif. Donc, combien de fois il apparaît le 0, c'est 0,4%, etc. واش معايا ولا تبيني ولا لا؟ Donc, هذه c'est l'échantillon, c'est la courbe de l'échantillon, de la densité de l'échantillon qui est égale 5 éléments. D'abord, je vais ajouter la deuxième. بقينا هنايا في l'exécution. بقينا هنا في line. Donc, je vais ajouter une autre ligne pour la deuxième distribution. Vous allez voir la différence. Vous voyez la différence là? واش معايا متبيني ولا نسو؟
واش بقيت كنشوف دي ميكرو اوفيرت وما كنسمعكمش. Oui, on est là, monsieur. Ah, d'accord. حيت كيبان لي Oui. دي ميكرو كيسون. Alors est-ce que vous avez compris فاطمة الزهراء فهمتي شنو درنا هنا ولا؟ Non. Non, j'ai pas compris, en fait. D'accord. شكون درنا؟ Donc on a généré نمشيو نكزيكوتيو الكود هنا لتحت كيبان لكم vous voyez هاد la partie qui en bas. Oui. Je vais l'agrandir, je ne sais pas comment, mais j'espère qu'il apparaisse bien. Enfin. Donc, donc, je peux, donc vous connaissez, avec tous les langages de programmation, je peux générer des éléments d'une manière aléatoire. La fonction random en langage C, en Java, donc des fonctions, tous, lorsqu'ils génèrent, ils suivent la loi normale. Donc, tous, ils génèrent avec la loi normale. Alors, pour générer en langage R, une population l'effectif des valeurs selon la loi normale. Donc il y a la fonction R norme. Donc la fonction R norme, je compte le nombre des éléments, et la moyenne. Par exemple, je peux changer la moyenne en 3 et je peux donner l'écart type 1. Alors là, je vais mettre une variable maintenant C. Alors je vais afficher cette variable là C. Qu'est-ce que je vois? Je vois les différentes valeurs qui sont été créées. D'accord? Ensuite, j'ai calculé la densité. Alors on va calculer la densité avec dans D de cette variable là C. Donc densité. Alors, densité de S3 generic function density comes the kernel density estimate its default method does so with the given kernel and bandwidth for invariant observation. Donc, on va voir qu'est-ce qu'il fait pour C. Voilà. Alors maintenant, je vais mettre, je vais voir cette variable-là qui est D. Alors, puisque c'est un objet qui contient 10 champs, donc en Java par exemple, on met le point, mais ici c'est le dollar. Et vous voyez les différents variables de cette. Alors, je vais afficher le dollar $x, ce qu'il contient. Vous voyez qu'est-ce qu'il a fait, donc voilà x. Donc il fait comme l'interpolation. Donc ils estiment, donc à partir des valeurs que vous leur donnez, ils estiment déjà donc ils génèrent plusieurs valeurs et ils calculent pour ces valeurs-là, ils estiment la courbe. Pardon, ils estiment les valeurs. Il dit la régression. Il fait la régression. C'est quoi la régression? Remarquez, il a généré 500 presque lignes. Vous voyez? Donc cette fonction-là, donc c'est comme s'il prend les valeurs que vous l'avez, les points, moi j'ai juste des points, par exemple dans Excel. On sait comment générer des valeurs aléatoires. Est-ce qu'il y a une fonction random? Non, non. Comment est-ce que vous connaissez comment générer donc RD, je ne sais pas, donc il n'existe pas. On a la racine. Donc voilà, c'est alia. On peut le mettre entre deux bornes. Alors le min et max, par exemple, je vais entre moins, je ne sais pas, on dirait moins 4 et 4. Et je génère ce nombre-là. Qu'est-ce qu'il y a? Donc c'est point virgule. Alors j'ai fait comme ça, j'ai généré des valeurs aléatoires. Voilà, des valeurs aléatoires. Alors pour ces valeurs aléatoires, comment je peux le présenter? On se met au X.
d'accord, نديرو هيستو نشوفو. on va tenter نافيشيوهم ونشوفو qu'est-ce qu'il fait, comment l'Excel va les traiter et comment R les traite. Donc ناخدو هكا شي حاجة en bâton comme ça. واش هذا صالح ليا؟ واش هذا الشكل هذا اسكو il me donne quelque chose؟ هذا ما donne aucune information de la format. Parce qu'il ne me dit pas, par exemple, les valeurs qui sont au-dessus de moins 2, c'est combien? Les valeurs au-dessus de 2, c'est combien? Je ne peux pas arriver à de la forme. Donc, la forme, c'est pas pratique. Donc, quelle est l'idée? Est-ce qu'on dirait que j'ai exposé l'Excel? Donc, quelle est la fonction, je crois, NB, le nombre? C'est-à-dire, on calcule l'effectif de chaque élément. Par exemple, moins 1, je calcule combien de fois moins 1 il est apparu. شحال بان لي moins 1 مرة؟ نديروها على ما كاع حنايا. شحال برا بان moins 1؟ الوغ كنعطيوها ان بي اش كنعطيوها؟ واخا ندير دونك موان زان، هنا نديرو موان زان، موان دو، موان دو عندي لا بدي لي موان كاتر، عندي تا باردون العكس نديرو موان كاتر، موان تخوا. Alors هنا je vais calculer le nombre des fois. Alors c'est cette plage là. Je recommence cette plage là. Le critère c'est quoi? C'est égal si ici. On verra je te dis là. Non, mais non ماشي زيرو، موان 4 عندنا كثر. نشوفو توجور خصنا نشونجيو هادي من هنا. Donc c'est 1. J'ai درت شي ايرور. Alors non, le critère.
ما قبلناش هذا. Donc, est-ce que vous êtes encore avec moi? Sinon, je ne sais pas, est-ce que je dois mettre la valeur comme ça? Attends, là. Par exemple, je veux afficher les valeurs qui sont inférieures à 0. Par exemple, juste comme ça. On va voir. Donc, c'est 5. Les valeurs qui étaient égaux à 0. Donc là, je ne sais pas ce que j'ai oublié. Donc, du moins 4 ici. Donc, c'est pas grave. Je vais les écrire comme ça fait. Donc, moins 3, moins 2. Je sais pas pourquoi. Donc c'est comme ça يعني c'est pas je ما خدمتليش l'autre donc نحلو مشكل هكا juste pour comprendre un petit peu de quoi il s'agit. Donc pour comprendre la densité, ça revient à faire quoi? Donc ADC 4. Tout ça, ça n'existe pas. Donc R, qu'est-ce qu'il a fait en plus de ça? Il a créé des valeurs entre ces variables-là, entre par exemple moins 4 et 3. Il a généré d'autres valeurs. Il a calculé la courbe qui passe par ces valeurs, par ces performances par Y. Et ensuite, il fait le traçage. Donc, parce qu'il la courbe est continue.
Donc, si on affiche ces deux variables-là, si j'affiche cette variable-là, je vais l'afficher. Donc, on peut changer l'axe des Y, pardon, des X. Juste باش دونك نشوف. Donc, étiquette et résultat. Donc, si vous voyez de la courbe, ça... ouais, les valeurs, la plupart des valeurs, vous le remarquez qu'ils sont de la partie, cette partie-là. Mais ils sont proches quand même à 0, donc c'est 1, etc. Je ne sais pas pourquoi il a des valeurs aberrantes, les 4. Donc il y a des valeurs aberrantes, parce que l'échantillon il est un petit peu petit, c'est pour cela qu'on voit ça. Alors, si vous faites la même chose au R, ça ne va pas donner cette courbe-là parce qu'il va tenter de calculer la ligne qui passe par ces points-là. Il va faire l'affinissement, redressage ou il fait de l'interpolation. Il fait de l'interpolation pour avoir la courbe qui est un petit peu de sens. Pour détailler, ça j'ai pas de sens, mais je peux voir déjà que la valeur moyenne il est faire de la partie. Mais هنا نمشي لحسبنا نلقاو ان حتى 5 j'en sais pas la 5 فين هي خرجتنا 5 هنايا. Normalement doit être 0,5 mais j'en sais pas parce qu'il a donné 4. Il a fait une erreur. Ah, c'est 5 ici, pardon. Non, c'est 5. Voilà, maintenant c'est bon. Donc, il doit avoir les limites des valeurs donc, il doit prendre un petit peu l'allure de la courbe. Ça veut dire il n'y a pas de valeurs qui sont des valeurs qui sont rares. Les effectifs sont rares les bords, les deux périphériques ou les deux extrémités. Et la plupart des valeurs sont proches du milieu. Donc, c'est un échantillon. Je peux générer autre. Je vais générer autre échantillon. Donc, même si, regardez, elle est trop décalée. Donc, هادو qui يكونوا les échantillons de petite taille qui connaissent l'effectif un petit peu. Donc, l'effectif, donc on n'a pas vraiment des allures pour de la courbe normale. Donc, on a بركة علينا. وصل واحد شي فالور اللي تكون عارفينها. المهم حنا ماشي مشكل حنا نوقف واحد 400. Remarquez le changement de la courbe d'abord. Alors, je vais changer la formule. أردوها حتى 500 حتى 400 pardon 400 et je vais non original pour les autres non qu'est-ce que pardon pardon je dois reprendre les valeurs 400 Je dois faire ça, non pas manuellement, mais le temps presse, donc c'est pas grave. Donc 400.
valeur. Alors, si vous voyez la courbe, Matanish, courbe qui ressemble un petit peu, il suit la loi normale, mais la courbe ne ressemble pas à la loi normale qui fait les bornes un petit peu inférieures, les extrémités et donc, il est très dense autour du milieu. Remarquez bien qu'il n'est pas très dense autour du milieu. Alors, qu'est-ce que je vais faire? J'ai ajouté d'autres valeurs. Je les généré aléatoirement. Vous êtes chez 400 HK, plusieurs valeurs. Alors, je vais la changer. Monsieur, Hmm. vous pouvez réduire la barre de Camtasia. On n'arrive pas à voir. J'ai Merci. celle-ci. Oui, hide, oui. Avec c'est le partage Meet. D'accord. Alors vous voyez, j'ai généré plusieurs maintenant valeurs. Je vais refaire les calculs. Ça veut dire que je vais calculer l'effectif. Je vais calculer l'effectif de chaque valeur. Ça veut dire sa densité d'une autre manière. C'est la même chose qu'elle l'a fait tout à l'heure, mais d'une manière un petit peu, disons, ruse. Donc, pour ne pas avoir ce genre de courbe-là, qu'est-ce qu'il fait? Il prend les valeurs, ensuite il calcule, il fait l'interpolation, il cherche, disons, la formule du courbe qui passe par tous ces points-là, et elle fait une régénération des valeurs suivant cette courbe-là. C'est pour cela que tout à l'heure, on a vu qu'il a généré chez presque 1000 valeurs. On l'a donné juste 5, mais pour qu'il affiche la courbe de bonne qualité, il a fait cette méthode-là. C'est pour cela qu'on a vu, même pour cette petite échantillon, remarquez là, elle est petite, mais remarquez que la courbe qui est en bleu. Donc même il y a une petite déformation là, mais en tout cas, il ressemble à la courbe normale. C'est ce qu'on n'a pas pu arriver à faire ici. Donc vous avez vu la différence. Donc ouais, il a généré des valeurs selon la formule qu'il a détectée. On peut le faire, ça حنا يحسبوها نشوفوا la corrélation entre ces deux valeurs là. يعني كتشوف quelle est la fonction de y en fonction de x. Ça veut dire de chercher, c'est les linéaires, de chercher ax plus b, donc chercher a et b. C'est les polynomiales, autre chose, donc il faut chercher les bons coefficients. Donc on verra ça à la fin, donc lorsqu'on parle de la régression. Donc c'est pour cela, pour lui, dès que la courbe عطانا بدنا شوية, il est petit peu, il est sophistiqué, il est bien, donc la courbe il est bien. Regardez maintenant, je vais tenter d'agrandir l'échantillon. J'ai pas trouvé un moyen pour direct. D'accord, oui, il y a une autre méthode. Mais le problème, je veux que cette valeur-là doit être égale à celle-ci, le moins 4. Comment je peux le faire? Alors, lorsque je clique juste comme ça, il n'a pas pris par considération. Vous me suivez? Si on n'arrive pas à voir la présentation d'écran. Vous voyez? Non, on voit pas. Est-ce que vous voyez maintenant là? Oui, on arrive à voir. Alors, Anna, j'ai Oui, dit oui, c'est clair. comment dans Excel, je peux, disons, mettre le critère de telle sorte qu'il me donne cette valeur-là, qui est ici. Donc, je veux faire que le critère égale cette valeur-là. Là, lorsque je mets le clic, donc elle ne prend pas par considération. Peut-être que je dois mettre quelque chose, ou là, les autres guillemets. Ou là, les accolades. Attends, je vais tester les accolades. Non. Monsieur, il y a une valeur G9 qui est passée entre NP point et SI. Au début de la ligne, au début de la fonction. Ah oui. Ouais. Non, même celle-ci, donc c'est pas ce que. Non, il me donne 0. Je sais que c'est pas la valeur 0. Donc G9. Comment on peut donc est-ce que c'est les autres headers, c'est dire header?
Donc, on laisse après. Donc, je vais me contenter maintenant de faire la valeur. Donc, c'est moins 4. Donc, il y a une erreur. Il y en a encore là de Hmm. plus. Hein. Mais je ne sais pas. Donc, tout à l'heure, elle m'a fait. Donc, elle m'a donné en premier lieu si la valeur c'est 0. Ensuite, elle a fait le calcul. Donc, c'est pas grave. Je vais étendre. Donc, c'est pas grave. Dire le 400 directement comme ça. Presque les valeurs vont. Presque la plupart vont être à côté de les 40 au milieu. Parce qu'on a pris quand même ces petits échantillons. On a dit 400, là, c'est petit par rapport à l'infini. Au moment où les valeurs doivent descendre, ou doivent être ici d'une grande densité au milieu. Le 400. Voilà, moi, mais je ne sais pas pourquoi c'est les 54, donc c'est bizarre. Même ceux-ci sont parce qu'on a déjà pris l'intervalle un petit peu petit, donc le dénominateur minimax. Donc vous voyez avec Excel, même jusqu'à maintenant, j'ai pas arrivé à voir quelque chose qui a de l'allure comme la loi normale. Donc je dois encore agrandir, donc d'agrandir de plus. Là. Donc c'est pour cela, si vous voyez en R, c'est pour cela qu'il a généré trop de valeurs. Il a généré trop de valeurs pour faire les calculs, si vous revenez ici. Donc remarquez ici, c'est la ligne, je crois, 511. C'est la ligne 511. Vous voyez? Alors, remarquez bien donc la première. Vous êtes encore avec moi, Yak? Oui. Remarquez le premier. Donc, la courbe n'est pas bon. L'échantillon 15 juste 5. Mais le deuxième, il est presque très ressemble à la loi normale, sauf il est un petit peu. Mais dès le centre, c'est un petit peu décliné, un petit peu. C'est-à-dire que la moyenne de cette. احنا نقدر نديروا الكالكول انفيرس بور فوالا مي عندنا شنو مي لا خدينا هادي درنا واحد البروجيكسيون راه جو كخوا كيلي ان بتي بو ديكالي ا droite le milieu mais remarquez toujours il est proche si on crée d'autres échantillons donc des milliers d'échantillons alors tous ils vont être très proches de la moyenne je ne sais pas نزيدو دونك خصنا نزيدو هنا دوطر جو سي با دونك هنا نديرو غير 50 bien juste avec 30 on peut dire qu'on a de très grands échantillons juste alors x1 x2 3 x4 je me contente de 4 échantillons alors عندنا donc 1 2 3 donc pour R, on peut y revenir après pour l'apprendre. Donc on est juste maintenant, oui, je peux faire la démonstration. Et pour comprendre
le sens lorsqu'on dit qu'on a pour réprouver هاد la théorème des centrales limites هي اللي تحكم علينا في les estimateurs وهي اللي تحكم علينا في test d'hypothèse. Alors la distribution du moyen il suit la loi normale. هذا الشيء اللي كتقول لنا هي ولكن si vous remarquez déjà هادو راه sont proches لزيرو دونك راهم بجوج بيهم ils proches لزيرو دونك حسبتي لا موين ديال هذا بلس هذا راه ما يجيو لزيرو. remarquez bien الاخر il est décalé à droite l'autre il est décalé un petit peu à gauche mais tous vont être faits de la partie هذه ils vont pas être فوق ال 4 ولا فوق ال moins 4 non on n'aura pas واحد l'échantillon qui va passer par qui aura comme des pics moins 4 ou moins 2, je ne sais pas, mais par exemple entre moins 1 et 1. Donc elles vont être. Parce que l'écart type c'est 1. Parce que l'écart type c'est 1, vous dites qu'une valeur, il a trop de chances d'être fait de l'intervalle de moins la valeur, moins l'écart type et plus l'écart type. C'est ça, donc il est généré de cette sorte-là. Donc même sa moyenne, il va être في هذا الانترفال هذا ديال ليكار تيب بريسك في الانترفال موان ليكار تيب بليس ليكار تيب فواحد الكوفيسيون كي ان بتي بو بوتيت كي موان دو 2 كنضربوا ديما في موان دو 2 كتلقاوها حنا نشوفوهم كنسميوهم لي الفا فاليو. هنا je vais ajouter d'autres pour la distribution 3 et 4 donc c'est 3. Monsieur, il faut changer les X pour les densités. Il faut changer X3 et X. Les X. au début. Oui. Non, non, pas les. Si. Oui, là. Alors j'espère دوز لينا هادشي. الوغ هذا الريد ناخدو شي كولور اخر بلو ريد ما سي با واش قبل لي جرين هكا. المهم خليوها المهم ماشي مشكل المهم ان توكا يفو با باسي يعني انهم في لا ميم كول ما يدوزوش. Je vais effacer ici pour ne pas avoir de problème. Donc il fait lorsqu'on a généré la première colonne avec les générales des x يعني il génère كنا هنا c'est كنا je crois tracé de comme ici. Alors c'est juste pour changer la racine à partir duquel la loi normale commence. Normalement lorsqu'on fait des simulations, toujours on le fixe. Par exemple, dans une simulation sur la base de données, on va comparer à une autre base de données. Je prends des valeurs, des éléments aléatoires de la base de test. Je peux dire l'algorithme où j'applique le deuxième algorithme. Où je prends l'échantillon de la base aléatoire. toujours باش يكون عندي دي كالكول صحاح خصني نبدا ديما من نفس البوان دو ديبار. Ça veut dire ان هاد الاير نورم وهاد الاير نورم هادو vont générer presque même chose. Alors je vais l'enlever, pardon, je dois l'enlever. Je vais l'enlever. Il est mieux lorsque je veux يعني بحال اللي كتجينيري même séquence presque. يعني c'est pour cela هادو كيجيونا كيتشابهوا. Tout à l'heure, on a même presque les mêmes cours parce que c'est ça l'effet de CED. Donc lorsqu'il démarre moins de la racine bien déterminée. Donc toutes les valeurs sont à base de cette racine-là. Donc on aura la même séquence aléatoire. Donc je calcule les densités. Les densités, ça veut dire pour chaque valeur, on calcule sa répétition ou là son effectif. Donc voilà le premier, deuxième, troisième, quatrième. Donc vous voyez, ils sont tous
بروش غوماركي كاع لو ديرني هذا اللي كاع جاي ترو ديكالي راه في لو 1 مع لي كارتيب نيشان جاي ياك لي كارتيب خدينا 1 par défaut c'est 0 et 1 lorsqu'on ne spécifie pas la moyenne et l'écart type alors c'est 0 et l'écart type c'est 1 donc vous voyez que les valeurs sont tous entre moins 1 je dis les moyennes ça veut dire les centres les pics alors vous pouvez voir que les pics ils sont tous ici alors d'abord là j'ai une courbe qui est trop décalée ou là j'ai un échantillon j'ai par exemple la moyenne ديالها moins 3 alors je dis puisque il est il va pas venir واحد l'échantillon normal avec ça تكون c'est l'écart type qui fait le jugement c'est presque واحد الفاكتور فور l'écart type qui va faire le jugement c'est اللي في واحد l'intervalle je dis هذه l'échantillon راه normal il est non donc ça veut dire il est dû juste l'effet de l'échantillonnage c'est la méthode avec laquelle on a pris les valeurs l'aléatoire. Alors, s'il est dit à autre facteur, donc donc la valeur sera normalement un petit peu décalée. واضح لحد الآن. Donc, dit juste pour voir pour comprendre la notion des disons des centrales limites. Et pour bien comprendre la théorie des nombres lorsque les nombres sont très grands tant qu'on agrandit l'échantillon la courbe est lisse si l'échantillon est un petit peu moins donc la courbe qui est en zigzag donc n'est pas trop lisse. Alors pour les donc disons pour le donc si on a disons des variables qui sont binomiales, alors on prend le nombre des cas sur le nombre des cas possibles. Des valeurs qui donc qu'est-ce que la loi normalement qu'est-ce que les fréquences. On appelle les fréquences. Donc même pour les fréquences, c'est presque la même théorie. La fréquence générale ou la fréquence l'échantillon la fréquence moyenne là elle a le nombre des cas. Même chose. Même la théorie peut s'appliquer sur les fréquences. Que la moyenne des moyennes, c'est la moyenne. Alors, on passe à côté des estimateurs. Donc, puisqu'on a vu que nos moyens des échantillons sont plus proches du centre, alors qu'est-ce qu'il veut dire? Alors, si vous voulez chercher la moyenne de la population, la grande population, il suffit juste de prendre l'échantillon et de calculer sa moyenne. Alors, on dit que la moyenne, c'est la moyenne de la population. C'est l'estimateur. Donc, on estime que cette moyenne-là, ce moyen-là, il est proche. Alors, quel est l'estimateur par intervalle? Tu me donnes quelle est la confiance. Je peux prendre combien de confiance dans cette décision-là. Alors déjà هنايا راه كنشوفوا انا لا موين راه كاين هنايا يعني ان دو فورت بروبابل انه يكون في هذه الجهه هذه عرفتي اش ديما كنخدموا بديك 80 90% 95%. الوغ كاين واحد سميتو فوغ لي زيستيماتور ما ندخلوش ماتيماتيك يعني فيه بزاف غير واحد لي دو كريتير كاينين مثلا واحد انا نقدر نعطي استيماتور لواحد الاستيماتور سولون لا لوا كي بور انا لا لوا كي ابليكي على ديك لا بوبولاسيون ولا ديك ليشانتيون انا جو بو دوني واحد الاستيماتور كيلكان دوطر بو دوني اوتر استيماتور بحال دابا مثلا يقدر شي واحد فيكم يجي يقول لي لا ندير لا ميديان ناخذ لا ميديان. La médiane, ça veut dire 50% de la population, ils sont été à quelle valeur? ما كنشوفش لا موين كنشوف 50% فين كانوا في كاينين يعني فينا انترفال كاينين ديال ديك نفس لا بوبولاسيون دي شونتيون. الوغ هذاك يقدر ياخذ هذيك يقول لك ناخذ انا جو بروندر لا ميديان الاخر ياخذ لا ميديان الاخر ياخذ
il y a 50%. Et je veux dire, elle va prendre quartile, je ne sais pas, 75. Donc là, ناخد la valeur qui coïncide مع 45 plus la valeur qui coïncide مع 75 ou je vais le diviser par deux. انا عطيت هذا estimateur اختارته. Je peux toujours inventer des estimateurs, on fait de la recherche. Alors, toujours on fait de la recherche sur les estimateurs, surtout pour les lois, les nouvelles lois. avec القى شي لوا راه كل واحد كيعطي estimateur. Donc هادو ce sont des lois très anciennes, donc ils ont estimé que donc باش ناخدو واحد ليستيماتور pour rejeter واحد ونفافوريزيو l'autre كنشوف كنحسبوا له ليسبيرونس ديالو. الا كان ليسبيرونس ديال ديك ليسبيرونس كيساوي لا موين ديريكتومون لا موين كناخدو. دونك بحال اللي كنقولوا هاد لا فورمule اللي خدينا il va converger en fin de compte vers tel moyen. Donc c'est égal exactement, ça veut dire qu'il y a une autre valeur كناخدو. Sinon يعني on cherche autre ولا كنقولوا هذا راه خديناه مي il est biaisé un petit peu تيكون مايل شي جهه. دونك راه حنا كنكونوا عارفين انه راه ماشي مقاد. حنا نشوفوا في اناكا راك بحال دابا بور لا موين راه بور لا فريكونس بور الاخر حنا نشوفوا انهم sont pas biaisés, mais par exemple pour la variance c'est non. Donc lorsque n va tendre l'infini, la variance ça تمشي لنا زيرو. La variance على لي موين ماشي لا variance ديال لا population de la chose. Alors pour la moyenne de la population, donc toujours quand on dit les estimations ponctuelles, ça veut dire une seule valeur. Quand une seule valeur, la confiance. Ça veut dire que je suis sûr, il y a la valeur. Il est proche à cette valeur de combien, je ne sais pas. Donc quand tu te dis voilà la valeur, tu vas le prendre. Alors parfois, quand tu as d'autres calculs. Donc c'est mieux de prendre la valeur approchée que de rien prendre. Donc je te dis voilà la valeur avec lequel tu vas travailler maintenant. Je ne peux pas faire un sondage sur tous les Marocains pour savoir, mais voilà pour cet échantillon, voilà la moyenne qu'on a trouvée, on va le généraliser. Donc on a la moyenne empirique, calculée sur l'échantillon. Même chose pour les proportions. Donc toujours on prend on prend la fréquence apparue في l'échantillon ديالنا صافي. دونك كيفاش كنحسبوها سي فاسي كنحسبوا شحال فوا بان ديك الفينومين تيل شحال مره بانت وديجا كنعرفوا لا فورمول ديالنا. حنا تنقولوا انا بيسكو حنا لي فاريابل سون الياتوار انديبوندون بيناتهم راه بحال اللي كتكون كتاخذ واحد لي زيليمون واحد لو ساك باغ اكزومبل دي بول سون روميز ما كتوليش تردها. الوغ لوسكو سون روميز هادشي عندنا السي ما عندناش لو ا هنايا عندنا السي ديك لا كومبينيزون باسكو جو برون ا شاك فوا كا دو ان شاك فوا جو برون كا دو ان. دونك نقدروا نحسبوا لا بروبابيليتي ديالها وكنقولوا انه يسوي لا لوا بينوميال. دونك في لي فريكونس توجور اون سوي لا لوا بينوميال. Donc je peux calculer l'espérance d'IA, je peux calculer la variance d'IA, je connais déjà les valeurs. Donc c'est-à-dire mathématiquement on peut démontrer analytiquement démontrer simulation démontrer. Donc mais on va le prendre comme ça. Donc pour la moyenne il suit la loi normale et pour les fréquences normalement il suit la loi binomiale. Alors on veut savoir est-ce que هذاك il est biaisé ou non. Donc حنا عندنا شنو هو la fréquence ou le nombre des observations sur le nombre des cas possibles ديال واحد l'élément واحد l'observation telle. Alors l'espérance ديالها c'est l'espérance ديال pardon c'est la moyenne des moyens. Donc حنا قسمنا على le nombre ديال la population donc باش ناخذوا la moyenne des moyens. Donc نحسبوا لها l'espérance ديالها. Alors l'espérance de x حنا قلنا x c'est une variable qui suit la loi binomiale. Donc puisqu'il suit la loi binomiale نرجعوا للأول نشوفوا la loi binomiale. Alors pour la loi binomiale c'est l'espérance c'est le nombre des cas fois p et la variance c'est 1p fois 1 moins p. Donc il y a cette valeur de moi اللي كنلقاو pour Bernoulli
اللي كنلقاو بيرنولي، غير جوست اون ملتيبلي باغ ان، لان عندي اكس فاريابل بيرنولي، انا عندي ان فاريابل دو تيب بيرنولي ان، دونك كنضربو ان فوا ديك ليسبيرونس دو شاك فاريابل، لان بحال كتجي لا الصوم ديالهم بغيتي تحسب اكس ولا الصوم ديالهم، دونك كتجي يا ان فوا، يعني كل واحد عنده بي، كتجي بي بلس بي بلس بي، دونك ان فوا، دونك سي ان فوا بي. ميم شوز بور لا فاريونس، سي ان بي فوا ان موان بي. دونك هادو راه قدو تكالكوليوهم ولا ديمونطريوهم ماتيماتيكمون، سي فاسيلمون، زعما ماشي شي حاجات اللي صعيبة. Monsieur, le EX, ça veut dire quoi? L'espérance. L'espérance, c'est la moyenne théorique. قلت لك la séance précédente, نسيتو. Parce que c'est de nouvelles notions pour moi. Non, l'espérance, c'est la moyenne, c'est la moyenne. C'est la C'est moyenne. la moyenne. ديك لا لوا، si vous tracez ديك لا لوا، alors vous travaillez هذاك هو الميليو ديالو. Donc si مثلا غير حنا pour nous il coïncide avec le moyen, pas par exemple la loi normale فهادي coïncide par سميتو par la loi normale. مي مثلا بغينا حنايا دابا ناخذ واحد البوبيلاسيون، مثلا بغيتي تحسبي لي لو نومبر ديال لي فام و لو نومبر دي غارسون في لو ماروك، بغيتي تحسبي مثلا في او غارسون، الوغ شحال لا بروبابيليتي ديال لي في عندنا وشحال لا بروبابيليتي ديال لي غارسون عندنا؟ بي Normalement, ici, c'est la moitié, je pense. حنا ميم با في الماروك راه ما بقاوش المواتي. il nous dépasse de loin. Non, je parle de la probabilité. Parce qu'on a C'est du P, choix. remarquez bien, c'est pas forcément que la probabilité P c'est 0,5. Ah c'est P. Donc هاد P هادي هي le nombre ديال، هي le nombre d'apparitions مثلا ديال pour l'événement garçon. garçon عندي شحال مرة مثلا نقولوا غير 40% يعني 40%. avec 0,4. Il faut les calculer. نو حنا باش نكالكوليوها تاخذ ايشونسيون تي فا الكالكولي هادي ومن بعد تطلق. لا باش نبينو من هذيك بي هي البروبابيليتي، جو سي كومبيان. Combien c'est combien c'est la probabilité, c'est dire P c'est la probabilité. Donc شحال عندي. Donc puisque انا خديت هي المغرب هي فاريابل واحد. نو باردون في المغرب راهي فاريابل واحد، ولكن بغيت ندير لو سيدي على بزاف ديال الدول، وديك الساعه كندوز لوا اخر كنقول شحال في المغرب وشحال في هذا وشحال في هذا. انا جو سي كو بي في العالم كله خصها تكون وحده، دونك كنحطيهم ولكن راه هاد ان غتكون عندي تيغال 3 لان خديت لو كاد المغرب، لو كاد الجزائر ولو كاد ديال تونس، دونك 3. دونك هذا هو الفرق ما بين الفاريابل اللي هو البينوميال و بيرنولي. بيرنولي كياخذ هي فاريابل واحد فيه، هي فاريابل واحد كتيتيدي فاريابل واحد. اللوا بينوميال عندك بليزيور لوا، علاش كنت قبيله في اللونسومون ديال لو دي جو في لونسي لو دي 3 فوا، انا كندير لوتيد على 3 كنشوف شحال يعني كتجيني 1 1 1 6 3 1 باغ اكزومبل دي دو 1 1 6. ولا بروبابيليتي دو شاكا شحال فيها في لو دي بي شحال فيهم؟ شحال فيه هاد لي كاو؟ 6 monsieur. Donc c'est 1 sur 6. Parce que total, tu dois avoir, lorsque tu vas lancer plusieurs fois, tu dois trouver pour chacun d'eux 1 sur 6. C'est 1 sur 6. Donc, هذا variable واحد. Donc, la probabilité P هي 1 sur 6. دابا بغيت انا نقول لك je vais étudier une séquence de 5 lancements. حنا ما كنديروش ان سول فوا، نديرو بحال بارفوا كنلوحو جوج لو دي كتشوفوهم، كاين اللي كيخدموا بجوج ماشي بواحد، تيخدم بدو دي تيلوحهم، وخصك تلقى مثلا هنا وتلقى 5 هنايا، المهم كاين دي كومبينيزون نقدر نخدموا بجوج او ميم طون. دونك هذيك الساعه عندك لوا دو بينوميال دو ان ديالو هو 2 والبروبابيليتي هي 1 sur 6. اوكي بور كومبروندر ان تي بو هاد اللوا هذا. الوغ سي باش مثلا نقول في اللوا مثلا خذوا معايا مثلا هنايا ناخذوا لو دي نسيبوزيو 4 ايغال 2 غتاخذ لي هي سي ناخذوا لو كا ديال 1 ان فوا بي هي 1 sur 6 ونا 1 موان 6 ودير الكالكول ديالك وتحسبها شحال تكمل، يعني عندك توت لي فالور راهم كوني كيوليو.
le P c'est la probabilité, ou le K c'est la valeur que je cherche, ou N c'est le nombre disons le nombre c'est le domaine de variation de la variable. Maintenant, le D c'est entre 1 et 6. Donc ici X va être 1 et 6. Donc ouais. Donc l'essentiel pour moi هو أن في لوكا ديال les proportions ولا les fréquences راه يسوي لا لوا نورمال. هادي اللي خذوا لكم ريزولطا، ما نبقاوش نعاد نقلبوا اون تيوري بوركوا صافي. سينو اون فا اتر بيردو. خصنا نرجعو نديرو بزاف ديال لي موديول، خصنا نبقى نديرو حصه ماشي حصه، خصكم شابي ماشي شابي، خص موديول على لا probabilité، خص موديول على الاخر، دونك خص بليزيور موديول. دونك حنا اون فا بروندر لو ريزولتا، حنا اون فا فيغ لاناليز دوني. يعني هذا هو لوبجيكتيف ديالكم، n'est pas de montrer les théorèmes qui sont déjà connus, mais c'est d'utiliser ces théorèmes-là, ces résultats-là à nos biens. فهمتوني؟ مازال معايا ياك؟ Donc, si on choisit juste les formules là, essentielles, Ah, c'est ça. c'est pas obligé de détailler. On n'est même pas obligé c'est pas شوف، c'est pas votre tâche انت comme ton programmeur de savoir est-ce que هذاك l'estimateur il est bon ou non. Si tu fais pas de la recherche في le domaine, c'est pas la peine. Si tu demandes à un mathématicien est-ce que هذا il est biaisé. D'accord. فهمتيني؟ ما نبقاش انا نسد دماغي، سي صا في لي لابو دو ريشيرش يل دوف. حنا راه كنديرو واحد لافوت عندنا كاملين تقريبا في لي لابو دو ريشيرش كاملين اون تنديرو دي لابو دو ريشيرش ولا دي ديبارتمون، مثلا ديبارتمون انفورماتيك، ديبارتمون ماتيماتيك، هادي راه سي با بيان. لان ملي نجي ندير انا لا ريشيرش انا كنضطر انا كانفورماتيسيان جو دوا فيغ دو ماتيماتيك، لان جو بو با الي نرغب واحد اخر يجي يخدم معايا وهو ماشي معايا. كان معايا في ميم ايكيب نعطيه لاطاج ديالو يصوب هذيك ونقدو نخدمو. راه بارفوا كنصوبو بحال واحد راه عطيتو صوب ارتيكل غير بواحد الباساج جوست كون لو في لو دو يعني ماتيماتيك او نيفو دو كنديرو لي باساج ماتريسيال، واحد ديكومبوزيسيون ديك لي ديكومبوزيسيون اس في دي ولا دونك هي فهمتيني علاش جبت له واحد المات جلس معاه. دونك بحال اون كوتي د لافورماتيك حنا كنخدمو كي ما عارفينش لي ريزولتا اللي في المات كاينين، بارفوا كيقول لك حاجات بساطين ويحلوا لك المشكله ديالك نتايا، يحلوا لك المشكله في او نيفو د لي كالكول، او نيفو د لوبتيميزاسيون اكسيتيرا. فهمتوني؟ دونك هادشي علاش كيخص يكون ديما لو سيستيم ايكيليبري ان تي بو، عندك كلشي، اما بوحدك راك ما دير والو، وما يمكنش بوحدك تقرا كلشي. ما يمكنش نمشي نقرا الفيزيك ونقرا المات ونقرا العربيه ونقرا الفرنسيه باش جو فو فيغ تريتمون د لا لونغ، je veux faire data mining ou le fouille de données. Alors je peux pas là, tant que je comprends même pas telle langue, alors je vais m'aventurer tout seul dans cette langue là pour faire le traitement. Non, je peux pas tout seul. Alors j'ai besoin des linguistiens, des gens de linguistique avec moi. Alors c'est comme ça que les choses passent. Donc toujours, pour nous, autant que des programmeurs, là, je ne sais pas pour vous, donc la plupart, d'après ce qui est déjà, donc pour les formations déjà précédentes, je remarque que pour EPS, la plupart choisissent d'être des data scientists. Donc la plupart presque. Donc pour ces gens-là, donc normalement donc ils doivent juste prendre les formules, les résultats trouvés par les autres pour l'exploiter. Alors pour la fréquence, j'ai déjà connu du puisque c'est une loi de binomial, donc c'est l'espérance de la loi NP. N مع N كتمشي بحال هكا كيبقى لك يلاه P. Donc puisque P c'est l'estimateur, donc c'est donc Monsieur, oui, s'il vous plaît, il y a une question sur le chat. d'accord. C'est l'infini. Quand on peut dire qu'un échantillon représente, c'est dans l'infini. Si vous revenez sur cette courbe-là, alors si je prends tout à l'heure, c'est pour cela que j'ai pris une population de 500 000.
Non, je peux prendre la population. Non. Ah, j'espère que mon ordinateur ne va pas se planter. Ouais, donc de 5 millions. Et on verra qu'est-ce qu'il va arriver. Donc il y a la dernière. C'est la dernière qui va être affichée. Donc voilà, dit la deuxième. Voilà. Et la dernière. Remarquez la dernière, vous voyez que la dernière, il a la forme de la courbe normale. Les autres, كلهم non. Même celle-ci, il y a un problème. Même l'écart type de celle-ci qui est en bleu n'est pas bon. N'est pas bon, il est très loin. Parce qu'il est un petit peu écarté, trop écarté. Si on calcule l'écart type, il va être très grand. Il est presque de 4. Il est presque de 3. Il est presque de 3. Et pas 1. Vous voyez هذه اللي بانت نفتالين نعاودها تشوفوها كي داير بوحديتها باسكو درت فيها 5 المليون. Alors je vais commencer les calculs d'ici, donc je vais lancer celle-ci. نخلي معاها هذه الصغيرة ندير حتى هذه دونك اكزيكوتي هذه والكاتخيام حتى هي نقز على 2 3 نديرو البلوت ونافيشير هاد لا ديرنيير هادي. Vous voyez la différence? مازال معايا ياك؟ Oui. Vous voyez la différence? C'est presque la même loi. La loi normale, c'est comme ça. Il y a la population grande, population suit la loi normale. C'est la courbe de la loi normale idéale, ce qui est en rouge. On voit que celle qui est en bleu, qui est un peu petite, donc il n'a pas donné l'échantillon un petit peu, il est un petit peu décalé à droite, mais avec un écart type un petit peu de ça, l'écart type décalé chez chouïa. Mais il reste normal. Il est issu de l'échantillon qui est normal. Normal, ça veut dire il suit la loi. On a une autre échantillon qui ne suit pas la loi, مثلا فيها هذه, mais je vais changer la race, par exemple 6, pardon, ناخذوا لها 2 والécart type خليه 1 ماشي مشكل, c'est pas grave. Je vais ajouter celle-ci, je vais exécuter, celle-ci et je vais exécuter celle-ci, l'affichage. Vous voyez Finjet? Donc à l'échantillon, si vous faites l'étude là, donc il ne suit pas la loi normale de 0, qui est la moyenne comme étant 0. Donc remarquez bien, Rajas قريبة. Donc c'est la théorie de l'échantillonnage. Donc lorsque la taille de l'échantillon est très grande, tant qu'on approche le milieu, pardon, la loi normale. Alors on a fait l'inverse, ça veut dire pas qu'on a créé la loi normale, qu'on a créé la théorie d'échantillonnage. Alors c'est à partir de la théorie d'échantillonnage qu'ils ont conçu la fonction que vous connaissez, l'exponentielle moins quelque chose, je crois, en fonction de l'écart type et de la moyenne. C'est l'inverse qui était arrivé. Donc, ils ont cherché en mathématiques quelle est la fonction qui a l'allure, même l'allure avec celle-ci, qui doit être en fonction de l'écart type et de la moyenne, les deux paramètres. Ils ont conçu, voilà. D'accord, Bilal.
Alors, Fn, la fréquence qu'on calcule, c'est un, disons, un bon estimateur parce qu'il n'est pas biaisé. Biaisé, ça veut dire que soit multiplié par autre facteur, ou la divisé par chaque facteur, ou la plus quelque chose. Donc, c'est exactement la valeur. احنا نشوفوا سميتها pour la variance. On a dit que la variance c'est la somme des éléments autour de la moyenne. احنا دابا maintenant on verra est-ce que هاد la variance c'est une liste ديال l'échantillon qu'on appelle caractéristique l'échantillon par laquelle est-ce que avec laquelle avec cette variance de l'échantillon on peut dire qu'il est exactement, ou là il est proche, ou il converge la variance de la population qui est sigma. Alors, on suppose qu'on a pris donc déjà notre variable. Donc حنا عندنا هذاك راه كيبقاو دي فاريبل الياتوار يعني ملي كتاخذ ليشونتيون الاولى ليشونتيون الثانيه الثالثه الرابعه وخديتي كل كولون كتبحال كتولي فاريابل يعني خذوهم هكا في ديلين سيبوزيو هكا ايماجينيو لي زيشونتيون سون ديلين اي لي كولون هما ديك لي بوزيسيون لي فالور دونك كل x1 x2 x3 اكسترا دونك كل واحد فيهم راه اون فاريابل و اون فاريابل الياتوار ou x la première ou x1 مع x2 n'ont pas de ما عندهمش شي relation بيناتهم دونك كوم انا بارفوا كنقدر نعطيكم انا دي population ولا دي سيستيم اللي تيكون الثاني ديبون لو ديرني هادو عاوتاني كينطيو غير خراد المات اللي كاين لو تريت سو سون لي شين دو ماركوف هما بقيت عاقلين عليهم مزيان دونك لو ترو دو بروي Donc je continue. Donc on continue. Donc on a dit que chacune d'eux c'est une variable aléatoire qui va prendre des valeurs ديالو. هنا كنسيبوزيو بحال اللي عندي هي échantillon وحده راه عندي plusieurs échantillons يعني انا كنيتيدي هاد l'échantillon كاملين او ميم طون. انا ما كنيتيديش نحسب بحال اللي بغيتي تقولوا لا موين دي موين. انا راه قلت لا موين دي موين il converge vers la moyenne. دونك دابا كنجينيري بزاف دي زيشونتيون بحال اللي كنجينيريهم وكنشوف اسكو فريمون لا فاريونس ديالهم كونفيرج فيغ لا فاريونس ديالي يعني ان الا خديت هذاكم ايطون واحد لوا باردون واحد البوب بحال دي فاريابل انا يمكن ندوز روماركي بور لي بوبولاسيون كنقولوا لا موين مي بور لي لوا كنقولوا ليسبيرونس مي سي بريسك لا ميم شوز alors mathématiquement je peux prouver que l'espérance de S de cette variable là c'est n moins 1 على n على عاد سيغما او كاري دونك هذا سي لي بيزي علاش ا فوتر افي علاش كيجينا بيزي هكايا ما عرفتوش علاش يلي ديو اكوا معايا ياك مازالي معايا كتسمعوني وي مسيو هي الي دو لان اش كنحسبوا حنايا كنحسبوا لي ديستانس روماركي بحال قبيله كنجينيريو دي فالور الياتوار جينيرالو لنا ما بين فيهم دي فالور نيجاتيف ودي فالور بوزيتيف جاونا لا كورب نورمال دايره على الشكل هذا يعني سيدير عندنا دي فالور في هاد لاكوتي هادي ما بين موان 1 حتى ل 3 او بليس دابا سيبوزيو كنت كنحسب هادي فالور اون فالور ابسولو يولي لي كورب داير هكا يعني هاد الفالور اللي كانوا يطيحوا هنايا بحال اللي غادي تزادوا لي في هاد الجهه الاخرى اللي هنايا كيتزادوا كيوليو بحال هاد الشكل هذا باش نرسم لكم الشكل ناخذ غير نسيبوزيو كنهضروا على الاحمر ماشي هوني كاملين غير على هذا الاحمر هذا اللي هنا مبغاش يهز لي سي با بوكو
Est-ce que nous faites glisser les questions خدينا بحال مثلا هذا دونك الا هاد لي فالور هادو اللي هنا يجاوكم لهنا كيولي لكم لا كورب ديال بحال هاد الشكل هذا طايح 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 ويطلع يطلع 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 ويدير هكا صافي. دونك اللي كنقول البيزي بحال اللي كيكون كيحشي شويه دوك لا بوبولاسيون اللي انفلونسي هاد لي بيزي هادو. هاد لا لوا هذا اللي رسمت انا ما عمركمش شفتوا الشكل ديال من كيشبه. كاين واحد لا لوا اللي عنده هاد لا فورم هادي كيدير هكا. كاين عندنا واحد لا فورم كيدير هكا ولا اوتر شوز. هاد لا لوا هذا كنسميو لا لوا دو كي دو. سي لا لوا دو كي دو. هاد الكي دو اللي قلت لكم ديك النهار انه تيكون لوسكو لا بوبولاسيون الي انفلونسي بار كيكو شوز. هي الي تي نورمال ولكن الي تي انفلونسي بار واحد شي كريتير اللي دخل شي حاجه اللي دخلات. انت عندك مثلا درتي واحد الامتحان انت كتسيبوزي انا لي نوت غيجيو كورب نورمال هاد الشكل هذا. انت كتجي كتلقاه داير عندك هكايا. دونك ماشي نورمال كيجي بحال اللي كاحش كذا. كتفهم منها كتفهم ان كاين شي بارامتر اخر سوا ليكزامان ايتي ترو فاسيل سوا الدراري نقلو ولا اوتر شوز. دونك راه ماشي حاجه نورمال ولكن كاين واحد لا لوا اللي كيشبه لهاد لي فينومين هادو. حتى هاد الفينومين بغيت نيتيديا جو في ليتيديي ماشي نقول الي اكسيبسيونيل ما نقدرش نيتيديا نو. دونك كنصنعوا لها لوا ديالها صنعوه ديجا هو ديك لا لوا دو كي دو عنده لا فورمول ماتيماتيك ديالو عنده لي ديغري د ليبرتي ديالو. يعني حسب لا دوغري د ليبرتي كيبقى يكحز هو سوا كيولي في الوسط سوا في الجنب وكاع تيولي حتى لوا نورمال. تقدر تردو حتى لوا نورمال حيت هاد البيك ديالو كتكحز يقدر يجيك داير هكا يقدر يجيك تقدر تجيبو في الوسط هكا كيجي بحال لوا نورمال. دونك تيقدر يكون هو انفلونسي باغ الدوغري د ليبرتي ديك السيستيم شحال يقدر عنده الدوغري د ليبرتي. الا كانت سي بون اما الا كانت كثر عندك بليزيور كونترانت على لو سيستيم ديالك كيكونوا بزاف اللي عندنا مشكل دي كونترانت. يعني ما عندكش كار بروبليم واحد بليزيور بروبليم كي افيكت ديك البوبولاسيون كي راها في الاصل نورمال. وي دونك الواد كي دار رجعوا له انا هضرت عليه دابا باش ملي نهضروا عليه من بعد تكونوا ديجا سمعتوهم عندي داكور. رجعوا للوا نورمال غادي نرجعوا. وي شنو بغيتي تقولي؟ Si vous pouviez juste ajuster le micro, parce que... هكا مزيان. Oui, c'est bon. داكور. دونك بالنسبه للوا كي دو حنا نشوفوه لان حنا ديجا راني دابا لمحت دابا راكم ديجا فهمتوا انه الى غولاسيون مع لا فاريونس il aura une relation avec la variance حيت لا فاريونس ماشي بحال لا موين كيقد لي فالور سون ليبر يقدر يكون نيجاتيف ولا بوزيتيف ولكن في لا فاريونس كاين لا فالور ابسولو الاو كاري راه كتعطيك دي فالور كي سون بوزيتيف ديما. دونك ديك اللي قلالين كيكونوا في هاد الجهه بحال كيمشيو لك الجهه الاخرى وتولي الكورب ان بو ديفورمي د لا كورب نورمال. فهمتيني بحال كتاخذ شي دراري اللي عندهم بيرفورمانس ضعيف مثلا جون سي با كديروا واحد انا الدراري كتقول لهم ينقزوا واحد دو سوتي وكتعبر شحال نقزوا المسافه نقزوا. دونك كتاخذوا من نفس الطولة بنفس لاج في نفس هادي دونك نفس هذا. دونك كاين شي وحدين ديرهم الغوصور في رجليهم هما ما كينقزوش مزيان كانوا ولكن زاد ديرهم الغوصور ولاو كينقزوا بحال هذوك المجهدين. دونك لاكور كيولي عندك بحال اللي داير مديفورمي لتحت ما عندكش الضعاف تولي عندك الناس مويان والناس مجهدين بزاف وهذه ماشي كورب نورمال. حيت ماشي كلشي راه اكسيبسيونيل. دونك بعطيتي اكزومبل هكا باش تفهموا ان كاين شي حاجه اخرى داخله في اللي دخلات في لا بوبولاسيون اثرات عليها. هنا سي كيكو شوز دو ماتيماتيك انا هو ديك الاو كاري حيدنا لي فالور نيجاتيف دونك ما بقاش لا كورب ايكيليبري كاين لي فالور دي دوك سايد يعني ديال لو موين لي دو كوتي اسو مومون لا. دونك ما بقاتش هي يعني حسبتي ليسبيرونس ديالها ما غاديش يطلع لك تيغال بيزي يخرجنا شويه ان بي بو بيزي ديكالي. الوغ اش كنديرو كناخدو هاد الموازنه وكنضربوها في اس وصافي
يعني كنديروا لي باش ناخذوا ان كناخذوا ان موان زا كنصغروا كنحيدوا واحد فيهم. دونك هادي ملي كنحسبوا على ليسبيرونس كيخرج لنا سيغما والليميت ديالها طون فيغ زيرو. دونك كان بروف ماتيماتيك ديالهم. دونك هذا بروف ماتيماتيك. دونك سي اون هذيك بور الاولى اللي حسبنا د لا موين ليسبيرونس ديال لا موين سي سومي لان اون ديك ليسبيرونس ديال هاد باسكو هادي يسوي لا لوا نورمال كناخذوا البارامتر ديال لوا نورمال اللي هو مي. تقول يسوي لا لوا نورمال دو مي هاد لا بوبولاسيون ما كناخذوش اكس ديالها ما كنديروش ليستيماتور مازال ما درتش ليستيماسيون عشان نشوفوا واش كيساوي. دونك ملي كنقدروا نحسبوا ان بويسكو هادي يسوي لا لوا نورمال تنقولوا ان لا موين ديالها il va converger vers la moyenne de la loi normale اللي هو ليسبيرونس اللي هو مي. هاد البوبولاسيون اللي اسيوم واحد البوبولاسيون عندها مي لا موين ايتي مي. الوغ لا فاريونس حتى هي كيف نحسبوها ديما. لا فاريونس ملي كتدخل شي حاجه فيها كتخرج كتولي او كاري لان راه كاين تما ديك الاو كاري. دونك ان منين غادي تخرج بحال هكا من ديك منين تحسبوا هذا موان اكس باغ ديالهم على الاخر غتجيك انايا سي ان او كاري فوا لا فاريونس ديال اكس حيت لا فاريونس عندها هاد البروبريتي هاد. يعني لا فاريونس ديال لا سوم هي لا سوم ديال لي فاريونس. على سوم مولا كتجي ان سور ان او كاري فوا لا فاريونس دو شاك اليمون. لا فاريونس دو شاك اليمون كنقدروا نكالكيليوها لان هي سيغما وبويسكو عندنا ان اليمون كتجينا ان فوا سيغما او كاري. يعني حيت عندنا ان اليمون عندنا ان في شاك ايشونتيون عندنا ان اليمون. هما كيفين فهمتوا هاد اكس كيعني اكس راه بحال اللي تصورتوا لي زيشونتيون هما لي هاد دابا خدينا ليشونتيون الاولى هي هاد مثلا عندها ان هنا عندها ان هنا عندها دو هنايا عندها 3 هنايا. دونك شاك فوا كنلقى فالور عرفتي خديتي نوتر ايشونتيون خديتي نوتر ايشونتيون الوغ لي اكس اي هما هادو اللي سي با غاف. دونك لي اكس اي هما هذا سي اكس 1 هادو هما لي فالور ديالو اكس 1 هادو هما لي فالور ديالو. اكس 2 هو هذا اكس عندك نمشي دونك اكس 2 اكسترا. دونك حتى الاكس 1 دونك كناخدو هاد لي فالور هادو هما. وحتى لا موين الا مشيتي هكا الا مشيتي لهذا اللي بروش لا موين د لا بوبولاسيون وحتى الا مشيتو هكا راه هي ايشونتيون بحال دابا كتعزل واحد ليشونتيون وما داك ليشونتيون كتعزل واحد ليشونتيون واحد من هذا واحد من هذا وتي كتعطيك ايشونتيون من لا بوبولاسيون حتى هادي راه ايشونتيون د لا بوبولاسيون كتولي. وهادو دونك هادو كيوليو دي فاريابل دي فاريابل تنسميو دي فاريابل. الوغ لا حسبنا لهم لا موين ديالهم دونك لا موين د هذا راه هو دوا اتر ليسبيرونس ديالو سي هو لا موين ديال لا كانت لا بوبولاسيون انفيني. الا ولا هاد اكس هذا ان انفيني خدينا ان انفينيتي ديال لي بوبولاسيون هودنا حتى لتحت غادي تي لا موين ديال اكس بار اكس 1 بار il tend vers la moyenne ديال la loi par laquelle il est généré qui est la loi normale و كي بي بحال في اللوا نورمال كناخذوا ديما ديك زيرو كناخذوا زيرو صافي ولا موين باش كناخذوا ولا لي راندام هذوك لي فونكسيون راندام اللي كاينين في الاخر كيكونوا اونتر 0 و 1 دونك لا موين سي 0.5 مي هو 0.5. دونك فهمتوا بعدا هاد حيت هما كيتقلبوا كيتلفوا الطلبه تيكون هنا او تيكون ماشي كناخذوا ليشونتيون هي لا فاريابل ماشي هي ولكن لي كولون هما اللي كيوليو لي تحطوا لي جوج ايشونتيون هكا في دينين ولي كولون هما لي فاريابل ديالنا هما اللي كنيتيديو دابا. دونك هذا من تنقول انا ليسبيرونس دو اكس كيولي هو بي بويسكو سي لا سوم دونك كيولي ان فوا مي. ميم شوز بور لا فاريونس كتخرج هنايا سيغما على ان او كاري. سي بور سولا كنحيد ديك المره عقلت واحد الحاجه قلتوها ليا lorsqu'on a voulu calculer la variance en langage C pardon en XC qu'est-ce que vous m'avez dit عقلتو
ياك مازال كتسمعني؟ ما Oui. بقيتش عاقل على Oui, لو oui. بيرسون راه كان شي لا سيمين بريسيدونت كنت نجي نحسب لا فاريونس، هو قال لي واحد الجمله، قال لي دير لا فاريونس بوان اس واقيلا ياك. Ah, le nom de la لا variance. علاش Ouais. علاش هذيك دابا عاد نفهموها علاش. لان همايا لي لونغاج باردون لي زيتيليتير كلهم اللي كاينين كتعرفوهم كيكالكيلو لا فاريونس هذه الثانيه، هذا اس بريم ماشي اس الفوق. حنا حسبنا شنو اس 2 بويسكو اس بريم هي اللي يعني قبيله قلنا راه يكون عندي جوج لي زيستيماتور حتى ل 3 وخصك تعزل ما بيناتهم. الاول قال لك ناخذوا ليستيماتور هي لا فاريونس اللي كنعرفوها، دونك هذيك بويسكو لي بيزي ما كيخدموهاش همايا، دونك توجور يل ترافاي افيك لو اس بريم كاين نون بيزي. دونك صافي دابا فهمتي اش هي ديك اس، كاين لا فاريونس كاين فاريونس اس. فهمتيني ولا مازال؟ Oui, oui, هادشي اش قلت oui, لك، bien حتى sûr. حتى نزيدو هادشي علاش خرجونا لي دو فالور ديفيرونت. حنا حسبنا لا فاريونس الاولى اس او كاري، مي سافير بويسكو هما موجدين انهم فون فيغ لي سيستيماتور لا ريغريسيون اكسيتيرا، دونك il calcule le S prime directement هما il prend le S prime. Donc la plupart SPSS, l'XL, R, la plupart je crois qu'il calcule avec la deuxième formule la variance. Donc cette fois sur la variance, c'est toujours de diviser sur n moins 1 par n. Donc on va prendre de la deuxième lettre. Alors maintenant, j'ai une population. عندي خديت واحد échantillon. Je calcule le x bar de cet échantillon. Alors, puisque هذه كيسوي لا نورمال ولا شتو لي كور قبيله، راه جو بو deviner faire disons je peux faire واحد l'assertion ان هاد la moyenne il va tomber à quelle distance de la moyenne réelle. فين غادي تجي ديك la moyenne de l'échantillon. Il ne sera pas très loin. Donc حنا عندنا واحد دونك اون بو توجور دير واحد الانترفال، نقدر ناخذ الانترفال ما بغيت انا بغيت انا جو في دير كو هاد الانترفال هذا اونتر مثلا كتشوفوا لا سوري ولا ما كتبانش؟ كتبان. دونك بهاد لا بوزيسيون هادي حتى هاد لا بوزيسيون هادي جو بو دير كو جي 80% de chance que la moyenne de l'échantillon sera dans cet intervalle là. ولا الكونترير عاوتاني كنقدر كنحسب اكس وتنقول هذيك ني با لوان دو سو اكس لا افيك تيل انترفال كي فهاد اكس هذا هو لو سونتر ديالو على ني با لوان دو 80% عليا. دونك كنقدر نشوفها من هاد لاكوتي ديال مي وكنقدر نشوفها عاوتاني من الكوتي ديال اكس، راهم لا ميم شوز كيعطيو نفس لا سينيفيكاسيون لان نفس لا ديستونس بيناتهم. Donc, je peux voir la distance magie ou la magie parce qu'il s'agit d'une distance. Alors, je peux dire que soit mu x. Si tu prends l'échantillon de cette population, je suis sûr à 80% que la moyenne serait à l'intervalle tel que je peux calculer. Je dis 80%. Alors, comment je peux calculer? C'est simple. Je calcule juste l'air ici et je cherche quelle est la valeur pour laquelle cet R-là est égal à 80%. Et je prends le X. Alors, un intervalle qui commence de 0. Je peux prendre l'intervalle qui commence par la moins tel plus. Je calcule l'air. Alors, je peux prendre deux valeurs. Une ici. L'autre, elle est symétrique. Alors, هاد الكورب هذا نحسبوا القاه هاد ليغ هذا نحسبوا القاه انه 90%. انا ما حسبتوش نقول له 90 باغ 80%. هاد ليغ هذا اللي كاين هنا
Alors, Anna, je peux dire qu'avec 80%, 90%, je peux trouver, si je départ avec la population de la moyenne, alors que ma échantillon aura la moyenne va tomber dans cet intervalle. أو ولا لو كونترير انا كنلقى هذا هنايا ديك الساعات كنرسم هذا الاخر كنحسب هذا بارتي خصو يكون ايكيفالون مي الاخر نحسب ويكون كيساوي الميم ار 80% يكون كيساوي الميم ار 80% ça هو 90% كيساوي هذا اللي غادا je peux dire que mu il est proche il n'est pas loin de ce x que j'ai trouvé de 80% dans cet intervalle là. هذه كتسمى l'estimation par intervalle par confiance كيولي هذا هو الانترفال دو كونفيونس ديالي هذا. دونك هنايا سي تي باغ اكزومبل كان هذا هو تي هذا تيكون موان تي ديك الساعات كتولي لا البروبابيليتي ديال المو انه يكون محصور ما بين موان تي وموان تي جو الكوني باردون هذا كنسميو حنايا الفا سي لو ريسك هذا الفا سي الفا وهاد اللي غادا كيولي هو 1 موان الفا الفا كناخذوها باغ اكزومبل هنا خديت الفا تيغال 10 انا راه واخد الفا تيغال 10 دونك باش خديت 90% دونك سي الفا تيغال 10. Alors la probabilité que حنا دابا مثلا في اللوا نورمال انا جو بو با كالكولي هادي فاسيلمون هاد probabilité que محصور بين موان تي و تي je peux pas le calculer facilement par la main mais avec des utilitaires oui avec مثلا avec des fonctions je peux le réaliser mais ce qui j'ai déjà par exemple on a les tables par exemple sur laquelle on peut trouver P2 par exemple P2 de x inférieur à t هذا هو اللي عندي هذا هو سكو جو بو كالكولي x inférieur à t يعني كنبداو من لهنا حتى لواحد الزد كيلكونك ولا نسميوها الزد ماشي t دونك لواحد الزد كيلكونك الوغ باش نكالكوليو هذه اللي عندي انايا دونك كندير واحد كونفيرسيون دو فاريابل ولا كنقلبوا على لا فورمول اللي لينا هذه بي دو تي راهي كتساوي البروبابيليتي دو تي موان البروبابيليتي دو موان تي اللي كتساوي هي نيت عاوتاني 1 موان 1 موان البروبابيليتي دو تي حيت ما شفناش واحد لي بروبرتي ديال لا لوا نورمال انا لا فالور نيجاتيف لا بروبابيليتي دو فالور نيجاتيف مثلا من 0 ل تي بويسكو لي سيميتريك راه هي لا بروبابيليتي كامله موان هاد لا بارتي هادي وما كاينه الفا وكاينه هنا الفا دونك بغيت نحسب هاد البروبابيليتي هادي دونك يسوفي نكالكولي كلشي وكنسوستخيغ هاد التاليه هادي منها وصافي باش نحسب هادي الصغيره يعني كناخد كلشي وكنقص منه هادي التاليه وصافي يعني لان عندي لي فالور بوزيتيف حيت لي طاب اللي كاينين غير بور لا لوا نورمال و بور لي فالور اونتر زيرو دونك لي فالور كي سون بوزيتيف ما عندناش لي فالور نيجاتيف وما عندناش دونك ما عندناش لي فالور نيجاتيف وعندنا من الزيرو الفوق شي شويه دونك عندنا بحال هاد لاكوتي هادي سور لي طابل لا سوري دونك في لي طابل عندنا هاد لابارتي هادي هاد لي غادا اللي كاين هنا رونتكم هادشي هذا بالالوان donc ما عنديش هاد لي زوت بارتي دونك مي جو مارونج دو كالكولي نامبورت كيل ار في هذا وكنرجع للا طابل ديالي ونشوف. Monsieur, est-ce qu'on peut s'arrêter ici? Je crois qu'on a un peu dépassé le... D'accord, on va s'arrêter. دونك المهم حنا هضرنا على لي زيستيمات بعدا بونكتيو دونك كتشافوا مول العطله ياك oui. Vous avez vacances, d'accord, ça le l'autre donc on va faire un petit Merci. peu vite. Anna, je dois un petit peu fatigué, vu que donc on fera plus vite ou Bonnes un vacances. petit peu en retard. C'est rare بدينا حتى parce que حتى شي mort je crois 20 minutes je crois
Donc on a dépassé Oui, le oui, temps, oui, même avec effectivement. 10 minutes ou 15 minutes, on a déjà dépassé le temps. C'est pour cela que j'ai dépassé le temps. Oui, oui, il n'y a pas de souci. Allez, au revoir, je vous laisse. Merci beaucoup et bonnes vacances. J'ai déposé ce diapo-là, je crois, sur le Classroom. D'accord. Sinon, je vais l'envoyer Je par vais... mail. Si vous ne le trouvez pas, vous m'écrivez le mail et je vais l'envoyer à tout le monde. Ça marche. D'accord. Ok. Merci beaucoup.